propulsor y defensor de nuestro dulce idioma guaraní en donde sea, a nivel nacional e internacional. Escuchamos las palabras del director general del Instituto de Educación Superior, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, profesor doctor David Abdón Galeano Olivera. Mba'éichapa mba'etekóva? Porãva. Porã, iporã avei. Maitei opavavetévape, ha pe omotenondéva Ateneo rembiapo táva Mbokávape, aremíma, ha pe jahecha mokõi omoñepyrũ va'ekue, pe omotenondéva mbo'ehára Lorenza Morel de Marecos, ichupe g̃uarã peteĩ jepopete ñepyrũrã. Ha pe jepopete rehe pe jehechakuaa opavavetéva rome'ẽva ndéve hína ko árape mbo'ehára ne rembiapo porãite rehe, remotenonde rehe guarani ko táva mboka tuichakue javeve ha ápe nde voi ere haguéicha ko'ág̃a jahechaháicha oĩ mokõi ha'éva hína pe aty peteĩha peguare. Ha'éva hína ko'ápe mbo'ehára Norberta ha mbo'ehára Vicenta, ichupekuéra avei peteĩ jepopete mbarete porã. 1997, ha umi ohasa jepapa ko'ág̃a ohasáma. Heta ary ohasa jepe ha heta tapicha oĩ ko'ápe oñemoaranduva'ekue ha omba'apóva ko emboscada tuichakue javeve. Péicha avei ame'ẽse che maitei ha pe oĩma avei ñanendive mbo'ehára Nelson Zacarías Ortiz, ha'e pytyvõhára guasu Ateneo-pe, oĩ avei hendive mbo'ehára Miriam Acosta Ortiz, ha'e hembireko ha omotenonde Ateneo rembiapo táva Itápe, ha ápe tenonde guapy hikuái hína mbo'ehára Porfiria Orrego Invernizzi, ha'e avei Ateneo omotenondehára Ha Paraguarípe ha'e omyakã hína Ateneo rembiapo avei. Oĩ avei ko'ápe mbo'ehára Sabina Núñez, ha'e avei ojepytaso ko Ateneo ryepýpe ha pe mba'e tuichavéva ajépa ha'e pe che ruvicha hína, ha'e che rembireko. Ha peichahápe opavavete ave ápe oiméva ahecha heta mbo'ehára ápe peiméva guive. Katuete ko'ápe oĩarã pende sy, ahecha mitãkuña, mitãkuña'i, ko'ápe oĩma ojerokýta opavavetépe, pe maitei horyva. Ha peẽ temimbo'ekuéra pegua heta vy'apavẽ, vy'apavẽ jo'a jo'a peẽme pemohu'ã rehe kóa ko mbo'esyry, oĩ mohu'ã mbo'esyry peteĩha, mokõiha, mbohapyhápe oñe'ẽva upe pende rérape. Omohu'ã pe mba'eguasuete ha'éva mbo'ekuaahára mbo'esyry curso de licenciatura guarani, oikóma chugui licenciada guaraníme, ha ko'ág̃a pe oúta hína hapykuéri pe kuatia'atã, pe diploma ja'éva España ñe'ẽme. Upéicharamo vy'apópe ñaime ko'ápe, mba'eguasuete ko jajapóva jepi ymaite guive ha jajepokuaáma kóa ko aravópe jepe omohaku'imi. Ha ñaime ko'ápe ñañombyaty ko mbo'ehára Lorenza ñehenói rupi. Ha akóinte avei peichahápe iporã ñanemandu'a ko tembiapo pukuetévape heta tapicha ohasa ha oheja pe hapykuere hekovekue. Ikatu ñande jajeporeka'imívo ñande rapykuévoty jajuhúta ipypore. Ha umi apytépe jepémo ndaiporivéi ñande apytépe. Pe mba'e tuichavéva pe hi'ánga ja'éta ñande ñanemoirũ jevy, ha'éva karai Poli, ñandereja va'ekue ko'ápe mbo'ehára Lorenza Mena, ichupe avei peteĩ mandu'ami ha imemby kuña avei, jepémo ha'eháicha peẽme noĩri ko'ápe, noĩri ñanendive, ñañandu chupekuéra, ha che ndikatúi che resaráivo. Umi umi mba'égui. Heta mba'e oiko jepe, heta mba'e jahasa jepe ku ñande rekovépe. Ha péape amomba'eguasuséva, ahase tapykue otypykymi, ha ápe he'i hína jepémo oñemombyky pe héra, ha'e héra María Escolástica. Ha Sánchez del Barrio va'ekue, ha upéi oñembohasa kuatiápe opyta Barrio-ntema ko'ág̃a. Ha he'i ipahápe de Gil, kóva peteĩ kuñakarai umi kuña paraguaietéva, Pe oñepyrũvo pe ñorairõ guasu Argentina, Brasil, Bolivia oúvo hikuái ñande ári ha péape ja'e porã péicha akóinte umi mbohapýva ou ñande ári ha ndaha'éi ko ou va'ekue ñaneañuã hag̃ua, ou ñanerundi hag̃ua kuri. Ha jepémo ndojehúi pe mba'e, tekotevẽ ñanemandu'a heta mba'e vai jahasa jepe hague, umi ñande ru, ñande sy, ñane ramói, ñande jarýi upérõ oiko va'ekue. Ha ndaje oñepyrũma pe ñorairõ guasu ha heta mba'e oĩ oñekotevẽva, hi'upyrã, ha mboka ha mba'e umía. Ha ndaje kóa ko kuñakarai osẽ sapy'a ha ombyaty kuña ijerereguávape ñepyrũrãme, ha he'i chupekuéra jahekava'erã peteĩ mba'e jajapokuaátava ñande ñamoirũ hag̃ua kuimba'ekuérape. Ha peichahápe osẽ he'i ha'e mba'eha piko nañamono'õi umi mba'erepy jaguerekóva. Katu umi mbo'y ja'éva collar, namichãi, umía kuãirũ jaguerekóva ha ijáramo pirapire, ja iporãvéta. Ha omoirũ hikuái kóa ko tembiapo guasu heta kuña ko Paraguái tuichakue javeve. Ha peichahápe ha'ekuéra omoirũ umi kuimba'ekuérava pe ñorairõ guasúpe. Ha kóa ko kuñakarai og̃uahẽ jepékuri amoite Cerro Corá peve. Ha peteĩva imembykue oiko jepe chugui ñane retã ruvicha, Presidente de la República, Juan Bautista Gil del Barrio héra va'ekue. Ha péa imemby, imemby kuimba'e oiko va'ekue chugui ñane retã ruvicha. Ha peẽ peikuaa avei oĩ hague umi kuña ojevy va'ekue oñorairõpa rire ha oipytyvõ jey va'ekue oñemopu'ã hag̃ua ko ñane retã. María Escolástica térã Escolástica ñepyrũrãme oĩ kuri pe aty oimérã hetáma pehendu oje'éva las residentas, ha'e peteĩ residenta-kue hína. Ha pe opávo pe ñorairõ ou jey ha umi kuña omopu'ã jey ko ñane retã. Ha péa umi apytépe umívape oñembohéra kuri upe riréma reconstructoras, umi omopu'ã jeýva ñane retã. Heta pépe ja'éta ou ñane retã ruvicha fulano, fulano, kuimba'e meme ág̃a umi omopu'ã va'ekue ko Paraguái kuña, kuña. Oĩ haguéicha kuña omopu'ã jey ko Paraguái. Che upévare amomba'eguasúva jepi kuña Paraguáipe. Ha ápe pende apytépe heta oĩ oguata jeýva umi kuña katupyry rapykuerére. Ha péva peteĩ mba'e tuicháva, ko'ápe oĩ kuña pende apytépe naikane'õiva, omba'apóva, Ko'ẽ guive pyharepyte peve ha peichahápe ome'ẽvape hi'upyrã hogayguápe, omboavo, omondo iñemoñare oñemoarandu hag̃ua ha mba'e umíva. Péva ha'e hína pe kuña Paraguái. Upéva rehe ko ka'arúpe chemandu'ávo kóva ko kuñakarai rehe amomba'eguasuse avei kuña Paraguáipe. He'i jepopete upéicha kuñanguérape g̃uarã. Iporã akóinte ñamomba'eguasu. Pe opávo pe ñorairõ diez por ciento-nte hemby hekovéva ko ñane retãme. Diez por ciento. Oje'e haimete un millón rupi ñaime hague. Novecientos mil ojejuka. Pe pandemia vaiete oikóva kokuehe ojepapa ha hetavérõ treinta mil tapicha omano. Pe ñorairõ guasúpe novecientos mil ojejuka. Ha umi apytépe oĩ heta kuña omano va'ekue ome'ẽvo hekove ñane retã rayhupápe. Ha upe rire ha'e haguéicha omopu'ã jey va'ekue ñane retã pe 1870 rire. Ha peteĩva che amomba'eguasuvéva pe kuña heta pe oñemoña ha pe oñemoñanguévo ombohetave jey ko ñane retã. Ochenta mil oĩ he'íva hetavérõ cien mílntema hemby pe ñorairõ guasu rire, ha pe oñepyrũvo ohasa poteĩpa ary, sesenta años, oñepyrũ jey hag̃ua ambue ñorairõ Bolivia ndive, ha ñande upérõ haimete cuatrocientos mil jeýma ñaime ko ñane retãme. Ha péa ha'e kuña Paraguái rembiapokue. Ha péi he'i ko'ápe Centenario de la Guarania, pe Ikuaaháicha ko José Asunción Flores ha'e heñói Paraguaýpe Chacarita-pe ha ndaje imboriahu ha máva pe omongakuaáva chupe isy. Ha'e itúva ipore'ỹ. Ha péare ha'echakaise jey peẽme mba'éicha tuicha pe kuña rembiapo. Ha okakuaa pe isy ojaojohéimi, ha pe ojaojohéivo oñehepyme'ẽvo chupe, ha'e peichahápe oikove ha omoingove pe ñemoñare ha'éva José Asunción. Ha ndaje peteĩ ára ha'e oiko mitã'i oje'e upéramo oreko hague pa pakõi ary, diez, doce años. Ha ndaje ohómi ára pyhareve ojeporeka oimeraẽ mba'e ojapo hag̃ua, ha peichahápe oĩ ohepyme'ẽva chupe ha péva rehe oúma hógape oipytyvõ hag̃ua isýpe. Ha ndaje peteĩ péicha peteĩ asaje riremi ndojuhúi mba'evete ha ivare'ángo José Asunción. Ha ndoikuaái mba'épa ojapóta ha oúma ou hag̃uáicha hógape ha tape rehe, pe tape ouhápe oĩ peteĩ mbujape apoha ja'éta ñande, panadería. Ha ojuhu péicha pe mbujape oĩva pépe ha ñemihápe omondami. Omonda pe mbujape ha sapy'aitéramo g̃uarã ojejokóma. Ha oike jatárõ chupe ka'irãme ojeraha chupe policía-pe. Ha pépe oho oñeme'ẽ chupe peteĩ pa'ũ oñemoarandu hag̃ua mba'epúpe. Ha pe mba'epu ha umi apytépe mbaraka umía ha'e oñepyrũ oikuaa. Ha ndaje oĩ peteĩ mba'e ohecharamoitereíva, peteĩ tembipuru peteĩ hérava trombón. Péva pe trompéta umi ajoguaha umi rehegua, ha ndaje péva pe ohecharamovéva. Amo ipahápe oñembokatupyry upévape, ha oñembohéra joapy chupe José Trombón. Ha ohasa umi ára ha oñembokatupyryve oñembokatupyryve oikóvo chugui peteĩ kuimba'e ikatupyrýva mba'epúpe. Ha upéingo ha'e oñemosẽ ko ñane retãgui, comunista, comunista va'ekue. Ha oñemosẽ ha oho Argentina-pe, ha heta pépe oikundaha jepe, ou oho ápe ha pépe oiko asy, oho jepe Europa rehe, oho Rusia-pe, ou jey ha pe ñambyasyvéva ha'e ndikatu jepéi oike ko ñane retãme, omano Argentina-pe. Ha upe riréma ko 1989 riremi ojegueru pe hetekue ko ñane retãme. Ha oiméramo ág̃a peichahágui peho ha pe peg̃uahẽ potáva Paraguaýpe, chofer rehecha ko Mariscal López-pe oĩ pe Buen Pastor rovái, Buen Pastor-kue ko'ág̃a rovái oĩ peteĩ okarusu, peteĩ plaza ogueraháva héra, héra Plaza José Asunción Flores y Manuel Ortiz Guerrero, ha pépe oñeñotỹ pe karai guasu José Asunción Flores retekue. Kuña amombe'úva peẽme ko'ã noñe'ẽi jepe inglés-pe, noñe'ẽi francés-pe, noñe'ẽi alemán-pe, noñe'ẽi castellano sa'i, ko'ã oñe'ẽmbaite va'ekue guaraníme. Umi kuña pe ñorairõ guasu rire omongakuaa jey imemby oñe'ẽ jeýnte guaraníme. José Asunción Flores sy oñe'ẽ guaraníme. José Asunción Flores oñe'ẽ guaraníme. Ha pe ñande ja'éva ko'ápe Guarania, kóango oñepyrũrãme ha'e ombohéra va'ekue Guarani A. Guarani A. Ha ñambohasávo el fruto del guaraní. Ha upéintema oñenohẽ chugui pe puso ha opyta Guarania-pe. Ha ko'ág̃a jaikuaa ñande Guarania. Guaraníme oñembohéra jey pumbasy, ág̃a pe Flores omoĩ haguéicha Guarani A ha opyta ñande Guarania-pe. Ko'ã mba'e tekotevẽ jaikuaa ñande paraguayoháicha ndikatúi jakakuaa térã jaiko ko yvy ape ári jaikuaa'ỹ rehepa mávapa ñande. Upéva rehe ko Ateneo rembiapópe jajapóva jepi avei pe oñondivepa ñañohekombo'e ñañemoarandu jaikuaa porãve hag̃ua mávapa ñande. Heta vy'apavẽ opavavetévape, ha pe ajeurese peteĩ jepopete pende sy pende rogayguápe, ha pe oĩva hikuái hína ojepytaso rehe pende ykére, ha'ekuéra penemokyre'ỹ, ha'ekuéra penemoirũ, hendivekuéra peg̃uahẽ ko'ápe peg̃uahẽ haguépe. Ha peẽ pemohu'ã vy'apavẽ jo'a jo'a, mbo'ehára Lorenza, ndéve g̃uarã vy'apavẽ, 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 akóinteke ha nembarete ha tajaha oñondive tenonde oyke. Guarani oikotevẽ nderehe ha ápe opavavetéva rehe avei. Aguyjevetémante maymávape ha tajahasa porãite ko ka'aguy. Palabras del director general del Instituto de Lengua y Cultura.